Bon bini un bia mas hunto ku nos den Tres Or ku Gina, bo podcast preferí riba plataforma digital di Extra. Awe nos tin hunto ku nos señor Agustin Diaz Junior, pa su bon amigunan manera nos aki den Tres Or ku Gino, Tinchi. E ta bai, nos ta bai papia kuné riba desaroyonan interesante den nos haf. Manera tur hende podi ser por a tuma nota di dje gobierno a bisa ku haf tin ku bai bira e di dos, e desaroyo di haf tin ku bai bira e di dos pilar ekonómiko fuerte di Kòrsou. Despues di turismo naturalmente ku manera nos sa ta hopi desaroyá enormemente último añanan. I naturalmente tambe nos ta bai papia kuné over di desaroyonan na CDM Holding. Señor Diaz ta direktor di CDM Holding i bou di CDM Holding ta kai e dòk maatschappij ku tin e kompania hulandes Damen segun mi ku ta bezig ta eksplotá eseinan. Nos ta bai papia riba tur eseinan pa tur nan haña un mihó bista di kiko ta bai bira tur e desaroyonan kuminsá bai bira di dos pilar ekonómiko fuerte di Kòrsou. Tinchi, si mi ta mag nima bo asina, danki di ta huntu ku nos. Bon bini. Danki Gino, ta un placer. Pa tur hende ku no sa ken ta Agustin Diaz Junior, trabou ku bo ta hasi, ken bo ta, un tiki bo background, splika nos. Mi ta bin for di un famia humilde, tin dos ruman, nos ta tres ruman, un ruman homber, un ruman muher serka. Kasá ku dos yu, trahando hopi aña kaba den sektor maritimo. I for di bisa kasi tres aña pasá kaba di regreso bek mi kontribuyendo atrobe pa desaroyo di nos mesun isla. Mi tabata tin na total kasi diesun aña afó trahando banda di e diesunnan ku mi a studia na Hulanda. Mi tin diesun aña tambe ku mi a traha den region despues di mi temporada trahando aki na Kòrsou lokalmente pa kompania di tou. Region ta hopi interesá ainda den nos desaroyonan di af. Mi ta kòrda ku ántes mi ta tin basta kontakto ku bo, bo ta indiká mi ku ey region ta sigui nos desaroyonan akinan hopi djaseca. E ta asina ainda? Sigur no. Si? Si, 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 klaro, klaro. Nos ta mirando un di dos oportunidat pa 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 laga nos bisa desaroyonan di haf ku e desaroyo di Guyana ku Suriname awor aki nan tin mas barkunan ta biniendo ta bai bini den den nos region anto riba esei e plannan ku konhuntamente ku nos otro stakeholdersnan den haf nos lo ke bai kapitalisa riba riba esei. Anke desaroyo na Suriname So, segun e minister Cooper tabata ta recientemente na Surinam, e ta forma parti tin manera un summit einan relaciona cu e desaroyonan cu ta bay bini cu zeta etcetera, exploracion di zeta. Anto el a bisa, el a ofrece no, pasobra Corsou tin hopi facilidadnan caba cu nan por haci uso di dje, ke mende e ta cosnan echt tangibel cu nos por bay traha riba dje. No, no, terecht, pasobra e prome liñanan ey ta importante. Pa riba nivel di gobierno nan wordo tira. E mensahe cu Minister Cooper a hiba durante su ultimo bishita na Surinam ta cu Corsou no t'ey pa bay competi cu Surinam cu Guyana pero mas bien pa nos complementa e desaroyo cu tin haciendo uso di infrastructuranan existente cu Corsou tin. Un desaroyo y un maneho ya pa hopi aña caba hopi dedica riba e sector di oil and gas caminda cu agencia Dammers a bin ta haci masha bon trabou atraves di añanan caba treciendo tur e boorscheepnan e drillshipsnan na Caracas Bay Boca Samí. Mende bo tin un duana, un inmigracion cu tambe ta completamente ingewerkt den riba e sistema ey, pero ban awor aki cu e desaroyo di Suriname na Suriname y Guyana caminda cu pa por duna servicio na tur e cantidad di e plataformanan cu ta bay bini, cada un plataforma tin mester di entre ocho cu 12 offshore supply vessel cu ta pone cu para binti 30. E ora bo papia di plataforma kende boorplatform. Boorplatformnan, si, korekto. E ku bai eksplorá zeta nan. Si, FPSO nan ta yama nan, Floating Production Storage and Offloading, esei ta e unidatnan grandi ku ta bai bini. Kada un di nan tin mester di barkunan mas chikitu pa por yuda suministrá nan ku supply. piesa i tambe crew, entre otro rescue, rescue boat, emergency boat, kesei no. Comestibel. Comestibel. Combustibel. Combustibel. I tur ta bai tin mester di tin nan base di, di servicio i tambe un dock pa nan bai dock cada tanto aña. Ok. Teori nan ta bin e parti interesante di, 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 di Kòrsou. Nos, nos ubikashon geográfiko semper tabata ta un hopi stratégiko. I awor aki nan teniendo e, e assetnan di un dock, ku ta e dock di mas grandi den e region aki, ku esun di mas, esun promé yamá pa por bai kapitalisá riba e kantidat di barkunan ku lo bai bini. Awor nan mi tabata menshoná e kantidat di ocho pa 12 pa kada di e boortoren di nan, na 2030 kalkulá ku ta bai tin entre mas o ménos 160 di e Offshore supply vessels. E tipo di, di barconan aki ta barconan un tiki mas grandi cu un towboat pa duna bo un, un, un indicacion di kico nos ta bezig ta haci riba dje. En teoria nan un, un dock, bon infrastructura di bo docknan. Y un bon, un dock bon operando, dunando bon servicio, calidad di servicio. E prijs di Kòrsou semper tabata ta un prijs mas haltu ku den region, pero bo tabata tin e garantia ku bo ta haña un bon bon servisio. Dus tur eseinan ta ta puntonan ku nos ta trahando riba dje awor kinan pa na momento ku 2030 yega Kòrsou hasiendo uso di di dòk komo un un bouwsteen pa nos por kapitalisá i trese mas tráfiko marítimo den haf di Kòrsou, kaminda no únikamente un kompania ku ta un operadó di dòk, sino e spin-off ku ta bai krea pa tur e otro kontratistanan lokal den haf. E ora nan esei ta konta tambe pa e landlordnan, CPA, Two Base i CDM Holding. I pa nos por tin krea mas espasio, pasobra nos sa ku tin un defisiensia awor aki nan òf un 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 límite na e kantidat di espasio den den haf. Na aña 2024, na momento ku Hulanda bini a proponé e groeifonds pa por a bini ku ideanan, plannan pa por a bini na remarke na. Groeifonds e tempo ta 300 miyon euro. Dus ora bo tende e kantidat di bedragennan ei bo ta bisa e esaki mester bo tin ku bini ku un plan grandi pa bo por bini na remarke na mi ta kere nan pone un limite tambe ku e proyekto mester ta minimo di ekis kantidat di miyon. Te ora nan nos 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 bista a kai riba e bahia di Buska Bai. Ok. Anto nan nos a a yama primeramente Buska Bai NV. Bo tin e parti di Buska Bai NV ku ta un un entidat di gobièrnu, bo tin e bahia di Buska, ta dos kos separá nan ta asi. Pero huntu ku Buska Bai i tambe Damen nos a sinta na mesa huntu bo a kiko nos por hasi ku e trasnan ku e bahia por ta pasobra. Bo tin un espacio hopi grandi nanan sin sa bon kico lo bay haci cune den futuro na momento cu e asfalt mer wordo e porkeria cu tin den dje wordo caba di wordo limpia. Esey tambe nan ta bezig cune no? Esey busca bay ta bezig cune nan ta un par di aña mas por bay pero e producto asfalt den e mer ta nan ta usa jet un di e jettynan di two base. Pa via di un barco e wordo exporta. Anto e conexion fisico entre tur base cu dock, esey asfalt lake recovery ta bay tin mester di dje pa un dos y dos aña y mei mas. Asfalt lake recovery ta esun cu ta ora e limpia e asfalt? Esun cu ta procesa e asfalt, lo prepare pa e exportacion. Esey tin di haber cu e busca bay NV? Corecto, corecto, corecto. Pero nan e konekshon físiko ei nan no sa ku pa entre awor aki ku 2 aña i mei, aki 2 aña i mei e konekshon físiko ei nan, e jettynan ku tin einan no tin un uso dediká mas pa nan. Ayora einan nos a pensa di pa ban bèk na 80 aña pasá na momento ku e konekshon ei no ta tei, bo ta bolbe habri e bahia di buska bai pa tráfiko marítimo. Laga nos para ketu un ratu. Na unda e área di buska bai ta bai? Na unda e ta? P'e nan por imaginá nan mes, visualisá nan mes ongeveer. Bo sa, e manera di mas. Mi tambe tende e nòmber semper, pero na unda e ta keda? E ta pa, e manera di mas fásil pa splik'é ta bo pensa riba Rustenburg. E veld di bala ku tin ei, e kaya ku ta pasa ei tras nan ora bo kue den direkshon di bai te na entrada di refineria den Embastad. Henter e kaya ei, henter e kayanan ei ta pegá, ta mará na e asfaltmer. Anto e asfaltmer ta konektá ku e bahia. E bahia. Anto, pero awor e ta será. Awor e ta será físikamente. Dor di un konekshon entre Tubeis i Dok. Bo tin un brug ku ta e parti kaminda ku bo ta krusa di Dokweg yega na Damen. Esei esei lo keda logikamente. Ta e intenshon mi a bisa pa habri bai. Si, bo ta papiando di Rustenburg einan, awor ku bo ta na Dokweg aki bo Un área masha grandi. Un área hopi grandi. Enter e bahia ta representá un, si bo kohe haf kompleto, ta 30% di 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 loke ta bahia di Santa Ana. Ah, ok. Enorme. Ta un área, e ta un área enorme ku na e momentonan aki no tin no tin uso marítimo p'e i nos entre e tres kompanianan ku tin ku tin kosta den e bahia ta Two Bays, Buska Bai NV ku Seida Molding. Dos aña pasá nos a laga hasi investigashonnan preliminar pa nos sa ta di kiko suela ta konsistí di dje, pa nos sa ku si por bager, si ta klip tin òf si ta slip, pa bo sa ta den ki òrdu di grandura di di nos ta papiando. I nos a probechá tambe hasi pa hasi un estudio di verontraining, hoe bisa? Di medio ambiente. Di medio ambiente. Kuantu di kontaminashon, kuantu kontaminá e bahia ta. Si. Anto ora nan a bin sali na kla ku tin sinkuenta sentimeter di zeta riba e fondo di laman den e bahia. Ku lógikamente bo tin ku limpi'é pa bo por remediá bo biodiversidat den e bahia i trese biodiversidat bèk den e bahia. Ta esei Buska Bai ku Asphalt Lake Recovery ta bezig kuné, esei no? No, bo tin Buska Bai NV ku ta atendé ku Asfaltmer. Anto banda di Asfaltmer tin Banda di Asfaltmer den e bahia den e bahia tambe tin kontaminashon. Oh, ya. Anto enanan tin solushon. Lógikamente solushon ei ta kosta sèn. Ja. Nos ta konsiente di esei, di e embergadura, pero nos ta nos ta nos ta konvensí di ku awor aki nan mirando e desaroyonan mundial pa ku medio ambiente, tur hende nos ta piensa di ban ban green i nos awor aki ku ta den e posishon pa por a lo ménos Ban ban purba kuminsá ku e parti di remediashon di bo medio medio ambiente. Anto uno bes esei logra, mi ta kere sobrá desaroyo marítimo lo bini práktikamente hopi outomátiko. Pasobra bo ta bai krea un espasio adishonal grandi pa operashon i un diversifikashon di bo ekonomia. E ku lo bai stimulá bo desaroyo ekonómiko tambe di di pais. Anto nos haña sosten hopi bon di di gobièrnu tambe. Si bo sa a firma poko di enei un òf a saka un landsbesluit no? E landsbesluit a keda entregá siman pasá, mi ta ekiboká. Esei ta pa un? Esei ta pa no pa kreashon di e Programmatische Maritieme Tafel. E ta un mesa ta un mesa marítimo kaminda ku e stakeholdersnan den den haf i tambe huntu ku gobièrnu i tambe sektor privá bou di representashon di Curaçao Maritime Association huntu di un forma programátiko nos bai koordiná tur lokualnan ku tin ku sosodé pa nos por logra e lokualnan ku nos ke ban hasi ku ta dos trayekto. E promé trayekto ta e parti di e remediashon di bo medio ambiente i ta p'esei tin tambe e kuater ministerionan prinsipal pa por stimulá e tumamentu di desishon i pone ku e vergunningnan ta bai wòrdu agilisá ku ta Ministerio di Ekonomia ku ta karga e voorzitterschap di e steering committee na nòmber di gobièrnu. Bo tin Algemene Zaken, VVRP ku GMN. GMN. Medio ambiente natural. Steering, si, korekto. Den e steering committee na nomber di gobièrnu bo dje bo tin e werkgroep ku ta konsistí di CD Molding ku tin e voorzitterschap di e werkgroep, Two Base, Buska Bai NV, CPA. i tambe CIMAR, ku ta e Curaçao Maritime Association. I kada un di e ministerionan ei tambe tin un representante di nan den den e grupo. No tin intenshon pa e grupo, e werkgroep bai bai reuní na bon bon na bon bon papia bon forma bisá popularmente bisá pa loko. Nos ke reuní anto hak knopen door. No reuní pa reuní. No reuní pa reuní. Reuní no tula anto despues nada no ta pasa. Nos sa kiko e meta ta, nos sa ke desaroyo den region ta bai ta bai, no ta bai warda riba riba nos tur ku ta sinta akinan ta reuní. E bahia, no únikamente bahia, pasobra Kòrsou tur bes ku CPA nan tin infrastrukturanan eksistente, nos sa tambe dor di bon relashon i komunikashon ku nos tin entre nos ku Na tur bes ku CPA tambe tin desaroyonan andando pa por akapará parti dje merkado ku ta bai wòrdu generá for di Suriname ku Guyana. I mas liénan kuminsá, mas mas tantu e spin-off ta bai ta pa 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 nos isla. I pa e otro proyektonan ku nos tur ta kohe nan tene ku ta sa kita di nos, sa kita di bo, kita di mi, pero ta ta e isla ta wòrdu poní riba merkado pa nos por Generá un desaroyo. Akinan pa hendenan por visualisá un tiki, akinan ta akinan ta dòk. Esei ta dòk, sí, korekto. Tur e kos ta veld en lèn, ku tabata awa ántes, no? Tabata awa ántes ménos e parti kaminda ku bo tin Bay-dòk, de Beatrixdòk, tabata un isla, no tabata tin niun konekshon ku tera. Anto akinan ta, einan ta e asfaltmer? Esaki ta asfaltmer, esaki ta e bahia di Buska, mi bisa Buska Bai. Si. Bo tin. Kende ta, kinan bo ta splika no? Esaki ta e, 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 e. E kaya ku ta. E kaya ku ta bai dòk, ku ta bisa ku ta keda. Si, korekto. Esaki no ta habri. Anto e ora e ta será tur akinan asina ku e bahia ta será. Ora e tin ku bai habié. Korekto, korekto. Intenshon ta pa e parti aki, e dos dijknan ku bo ta mira ei meimei dje dos strepi koranan. Si. E nan lo tin ku bira yori nana e entrada. Sí, kende aki nan nos ta limpiando e asfalt mera, pero aki den nan tambe tin un tiki zeta ainda, bo ta bisa ku tin ku limpia. Den fondo di Loman tin zeta. Sí. Anto e studionan ku tin ku bai wòrdu hasi awor aki nanan, promé ku aña aki bòlta, mi a komprendé ku esei pa novèmber lo por bira posibel, tin ku bai definí ta kiko òf kon tin ku trata e zeta ku ta mesklá ku salpeter. Sí. I tambe wak ku si e lagnan bou di dje por wòrdu usá pa rediseñá bo infrastruktura si tin mester di kabi yena despues ku saka sushi den buska den asfaltmer ku si por kabi yen'é i bo ta drecha bo bo infrastruktura. Kinan bo tin e parti di tubes, tubes kinan nan tin un water intake importante pa nan planta di awa. Esei tambe ta un parti di e studionan ku ta bai wòrdu hasi awor aki ku na momento ku krea akinan un fasilidat di kada kon e water intake lo tin ku bai wòrdu adaptá. Ya, bo komprende. Si, pasobra nan ta, so bo tin akinan bo tin Aqualectra, segun mi tòg? E generatornan di Aqualectra, si, korekto. Pero nan ta bai traha un tambe tòg, riba tereno di. Nan ta bezig, nan ta bezig na two base. Si. E parti ku ta regardá e mesa marítimo, ku ta e kordinashon di e proyektonan relatá na e bahia, tur sobrá un kompania ta mantené nan mes. Nan mes responsabilidatnan. Nan responsabilidatnan. Pero riba e konekshon aki bo tin pipanan di diesel ku ta bai ku ta bai di refineria yega te na e generatornan di Aqualectra riba Dokweg, bo tin kabel di koriente. Dus esei ta e. E estudionan ku tin ku bai wòrdu hasi, e engineering partnan ku tin ku bai wòrdu hasi, kon si nos bai a hasi e kos aki, kon e konekshonnan ei tin ku wòrdu desviá pa por logra ke e bahia por habri. Sí, sí, no, mo, hopi trabou, trabou grandi. Trabou grandi, hendenan tin hende ta bagatelisá e embergadura. Manera mi a bisa awor ta kosta hopi sèn. Tin ta el nat droom, bo sa, pero nos tin ku, nos tin ku, ami ta kere firmemente den ku den e potenshal dje dje bahia mirando e desaroyo den region. Ante dijknan atrobe. Si, korekto, korekto. Ma kinan awor kinan bo tin un bon bista para for di area di asfalt, mi ta mira kinan bo tin hopi asfalt, hopi mas bieu, si. Awor. E patrei ku nos a mira wei, bo a mira ku e kos kuminsá klara un tiki kaba. Korekto, korekto. Pasobra nan tin hopi aña bezig kaba. E parti interesante ta ku. E kos ta un tipi stookolie ta, no? Un tiki asfalt. Diferente, diferente kos. Asfalt, bo tin residunan di kerosin ku a wòrdu di stòrt. Antes. Antes aki den. Dus tin hopi aña andando kaba i ta un par di aña mas falta ku ta kai pareu ku e desaroyo ku ta duna nos e tempu sufisiente pa por hasi lokual ku nos ke hasi i ta kla pa e prepará pa e desaroyo den region. Kuantu aña? Tres aña asina pa prepará pa despues nos ta. E parti di e medio ambiente di e sanashon di e bahia depende di e di nos di nos tomanan di desishon i logikamente e parti finansiero tambe kon e e sosten lo bai bira ku nos ta wak ku si ta algu ku lo por bai logra pasobra nos por tin tur e informashonnan. Pero berdad ta cu e ta bay rekeri di di hopi hopi sen. Hopi sen. Pa bo por logra e parti. Pero ora e tin cu bini di iniciativanan priva tambe no? E parti di remediacion di ambiente. Esey ta gobierno. Nos lo bay acerca diferente Instancianan di gobierno, no unicamente local, sino di Hulanda y di Europa tambe, pasobra e contaminacion aki bo por yam'el un milieuramp, manera mi con-colega di busca bay NV semper ta bisa, cu ta un milieuramp e cos aki ta. Dus no ta unicamente nos como Corsou. Esnan promé yamá pa limpi'é, anto desaroy'é. Dus nos ke ban traha riba e wederopbouw di e área. Anto ku e ku e approach ei nos ke ban aserká Hulanda i Europa pa por hasié. Ta ta durante di di Segunda Guera Mundial e aliadonan a a okashoná òf a krea e asfaltmeer einan ku te di djawe nos a sinti e impaktonan ambiental di dje. Anto e parti ei ora nan tin desaroyo ekonómiko einan sí bo por bai ña bo ku invershonnan di privá i tambe di sektor kaminda ku e bahia pa grandi ke ta mustra ora bo papia di desaroyonan marítimo den region. Di repente e bahia por kai chikí. Bo komprendé? Aden e e e nos tin ku pensa den grandi anto sigui soña anto kere ku nos ta bai logr'é i nos ta awor kina loke nos ta hasiendo nos ta antisipando riba lokual ku ta bai bin preparando p'e. Ya, ya, ya. Ok. Bo a menshoná den esei ku for kuminsamentu bo a menshoná ku CDM e e dòk. E ta un bouwsteen. Kon ta ke desaroyo na dòk pa tin kosnan alentador tambe tumando luga einan ku bo ta bisa e ta ègt un base sólido pa nos por kuminsá i sigui? Sigur, sigur. Na binti 22 CDM a firma A re a firma e Amended Concession Agreement ku Damen. Damen. Ku tabata ta in place for di 2017, pero na 2022 a firma pa e próksimo 25 añanan den un Amended Concession Agreement. Pareu a bini tambe e sosten di 20 miyon euro. Kaminda ku e nos ta yama esei e prome fase di e capex investeringnan ku ta den un fase ora ku nan ku nos ta kabando ku e proyektonan di invershon ei. E prome fase ei a enserá kambio di bo dock pumpnan. Nos a pasa den e prome dos añanan ta papia hopi riba dock pump. E pòmpnan di Beidòk no tabata funshoná mas, ta tin pòmpnan ekstern ku a wòrdu poní den Beidòk pa por hasi e trabou. Bo sistema eléktriko di hoogspanning tambe a wòrdu kambiá. Edifisionan di e trafo, e trafohuisnan a wòrdu drechá tambe. Nos hasiendo promé ehersisionan nos a bin. Logra hasi tambe, logra tin un bon bista tambe ta kiko mas ta falta pa bo por kaba di pone e e dòk bèk kaminda ke mester ta. Den e promé fase ta tin tambe kambio di un kran na Bay-Dok. Kran shete dos siman pasá a wòrdu desmantelá riba e potrèt aki kasualmente bo ta mir'el patras ei. Esun patras ei, si. Ta bai bini na fin di aña ke e kran nobo ta yega, ta un kran di un marka aleman di Liebherr. Durante e promé kuartal di aña binti 27 e kran ei mester ta operashonal na Bay-Dok. Anto pa e Capex, lo no bisa 2.0 manera nos ta yam'el, di dos buelta, e nan nos ta bai kaba di remodel, kaba di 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 kumpra kuater kran, drecha bo kadenan, pasobra kadenan tambe ta hopi deteriorá. Si, si. Ku e tambe ta hopi sèn, no? Hopi invershon. Si, hopi invershon. Esei ta un parti hopi grandi di henter e scoping ku nos a laga hasi tambe kaba. Bo tin e edificionan, e werkplaatsnan, warehousenan, pa storage na locationsnan ku tambe ta hopi hopi decaí. Ta ta hende tin ta traha einan tambe. Dus eseinan ta partinan urgente ku den e di dos fase ku nan mesora lo mester bai wòrdu aangepakt. I ora bo kaba di hasi e di dos buelta di invershonnan aki lo bo ta bai tin yor na un dòk Ku ta bek den manera ke mester ta. Manera ku na añanan 70 despues ku a kabi traha A-dok, bo ta tin un dok den region super deluxe. Na e altura nos ke yega ku e orinanan e dok lo bai atrae, mi a bisa orinanan, e kantidat di barkunan ku ta bai tin den region. Juist. Anto e ora esei ta bira e katalisadó pa plannan pa sigui desaroyá den e haf di Kòrsou. Exactamente. Diferente aktividatnan. Juist. E invershonnan ku CDM ta hasi no ta pa stimulá e negoshi di un kompania so. Nos ta invertí den infrastruktura di Kòrsou, ongeacht e operator ku tin, hasiendo uso di e infrastruktura ei pa stimulá e orinanan, pa generá mas tráfiko marítimo pa Kòrsou. Nan ta mirando kaba un oumento? Boso ta haña? Nan ta mirando oumento kaba, sí, pero den e kantidat di e tipo di barkunan ku ta yegando awor aki nan pa por service e plataformanan. Esei bo ta mira mas i mas i sin ku mi mes a para ketu na esei, den hopi di e potretnan aeri ku nos nos ta saka bo ta mira bèrdat ku e dòk ta kada ratu tin e tipo di offshore supply vessels ei tin òf barkunan ku ta trahando operando na Guyana ku Suriname. Great, great. Nan sa di nos nan ya e kaminda pa Kòrsou un tiki kaba. Exactamente, exactamente. Kende segun nan tambe ta desaroyá, nos mester prepará pa nos tambe por duna mas i mihó servisio na nos. Sí, sí. Dus nan ta bira yo na na nos potencial clientenan, no unicamente e operadornan di tipo di barco nei, sino tambe e shore basenan cu tin na Suriname cu Guyana, cu ta e basenan cu tin na tera. Caminda e barconan constantemente ta pendel bay bin, pero na momento cu nan tin cu bay un dry dock, nan tin cu bandona nan area. Anto e nan ta caminda cu e ora Corsou por support e e desaroyo ei. Juist. Oké, Of e operashon ei. Ban bèk na e plannan pa futuro, e e área. Buska, kinan bo ta bunita portret di bo aki ku nos gobernador. Sí, sí, el a bin bishita, e tambe a bin bishita un par di tempu pasá, bin wak e desaroyonan. Bini ku su kabinet pa nos mas o ménos indik'é ta kiko ta e plannan. Sí. E vision. Na e momento ei, segun mi ainda e landsbesluit tabata ta ter discussie. Anto gobernador tabata kier a bin tuma nota e mes i ku su kabinet over di ta kiko e ta kiko nos ta ban hasi una bes ku e landsbesluit ta. Great. Ta papiando ke mester habri e bahia atrobe pa trafiko maritimo. Mi sa ku no tin desishon ainda, ta word tin un maritin tafel, word tin traha riba e plannan, pero tòg bo por indiká manera potensialmente ki tipo di aktividatnan asina e ora ta bini, ki tipo di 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 negoshi, ki tipo di mi sa ku ta aktividat industrial, kiko asina nos por nos por imaginá nos mes ku potensialmente lo bai bini aki un par di aña. na na aktividatnan den e área ei? Ki nos por ima. Bo bisa bonded, bonded storage, kaminda bo tin loodsnan kaminda ku kompanianan di barku por warda kabel. Tin barkunan kabelleggers ku tambe ta aktivo den region ku tambe ya kaba a aserká nos pa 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 espasio òf interes pa despues di 2029. Bo tin fabrikasje ku ta konstrukshon, bo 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 imaginá bo mes konstrukshon di di barkunan chikitu, small craft. Nos tin algu asina kaba to? Tin tin diferente, pero no e parti di workboat, nos ta papia di di werkboat. Esainan ta mas luxury no? Mas mas zeilboat, tipo di kos ei. Bo por traha riba e parti di bo supply chain, bo tin spare parts nan ku mester wòrdu almasená. Tin lugánan na Kòrsou kaba tin esei, pero bo tin ku pensa den un skala mas grandi. Un crew change center tambe na e momentonan aki, tantu na two base. Como cu na CDM bo tin como se yama bisa man camp. Man camp si. Caminda cu trahadornan djafo ta bin keda na momento cu tin proyectonan grandi cu bo tin cu manda busca trahadornan djafo. Si nos expande esey considerando tambe e crew changenan cu lo tin cu bay tuma lugar den futuro tambe ta un un actividad un actividad cu nos ta mira cu lo por bay bira posibel. Tin diferente actividad. Tin un tempo ta papia cuenti cu companianan pa traha beton of traha plachinan di beton prefab tipo di cos. Tur eseinan tambe ta ta potencialnan ainda of? Tur loke ta tur loke ta genera carga y consecuentemente tambe yori nan trafico maritimo tur ta Tur ta potencial, proyectonan potencial pa por bini na remarke pa un espacio den e. Pero ora ta, ora ta iniciativanan particularnan ta bira ora. Exactamente, exactamente. Ora esey ta bira, ora e gobierno ta dis cu su companianan, e team ta keda facilita, facilita, facilita. Correcto, correcto. Como, como landlord. Como landlord. Esey ta bira e funcion di cada un di nos. Cu e responsabilidad mantene riba cada area. Pero trahando hunto si. Si. Mas y mas hunto. Si. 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 Ultimo bo ta tin bishita tambe di e secretario di estado di Hulanda. E tambe bai ta tira un bista. Ta dal un buelta den haf. Correcto. El a keda, ke bo bisa? El a laga, el a keda, e impresion ke el a haña tabata positivo? Hopi positivo. Obviamente e ta bisa tambe ku no ta Hulanda so tin ku bai karga e parti di support. Esei Minister Cooper tambe a a elaborá riba esei. Ta huntu nos tin ku bai hasié i nos ta konvensí ku nos ta bai sali for. Esei ta lokual ku e e mensahe ku a sali for di e bishita di Staatssecretaris. Segun mi ta wòrdu aki den luna di augustus aki na Hulanda nan ta kaba di definí e parti di landenpakket. Kon ta bai sigui? Si ta sigui, kon ta bai sigui, kesei no. Pa e wòrdu meegenomen den begroting di binti 27 bai dilanti. Anto nos ta pendiente di e outcome di esei. Pa ku e proyektonan, no únikamente di Buska Bai, pero tur e otronan ku a hasi petishon. Pero pa kuminsamentu, pa kuminsá ku e limpiesa tambe mi ta kere despues un ayuda di nan tambe lo ta. Segun mi nan tin un kaminda un tiki un responsabilidat tambe banda nan. No, totalmente, totalmente. Si, si, si. Pero di gobierno di di Kòrsou nos tin tambe bon bon support. Di kere ku huntu lokalmente mes e prome fase nos ta nos por keda kla ku esei. E prome di estudionan ku falta si pa nos por tin un bista kla. Kiko ta bay bira precies e ora cu mas exactitud e envergadura den cuanto en cuanto como bisa e inversion cu ta bay tin mester. Anto con precies tin cu bay hacer. Bo ta bin cu un plan a base di e resultadonan di e studionan cu tin cu bay wordo haci den e proximo lunanan. Ora bo habri e bahia no, e dijknan ey cu bo kita nan etcetera bo habri bahia, pero eynan no tin cierto piernan cu jetty cu pone di di tubes tambe cu nan mester bay? Si korekto. Si. Ta e dos jettynan, bo tin jetty 11 a drecha jetty of tabata mi sa ku nan a kaba of sigui kuné, tabata ta. tabata falta di hasi mantenshonnan, e jetty number dies, kaminda ku Asphalt Lake Recovery ta hasiendo uso di di esei. Esei ta na? Esaki ta esei jet dies esaki diesun ta esun. Esei na esaki bo ta bisa hopi tempu no den uso pero si si segun mi e dies segun mi nan hasta saka manera un un filmpje promoshonal bisa ku nan ta derchando etcetera. Pasobra entre awoki ku fin di binti binti ocho bo tin riba tereno di CD Molding un planta di biodiesel ta wòrdu maneha dor di Energies NV. Ta intencion pa nan pasa un pipa. Mira riba e tankinan aki. Sí. Pasa un pipa binti aki. Ok. Pa durante dos aña nan por haci uso di e jetty pa por exporta diesel limpi. Oh, ok. Nan ta importa feedstock di Sur America. Nan ta blend e aki riba e tereno di CDM Holding. I eksportá e produkto final e ora nan ku ta un diesel limpi. Tur esaki ta CDM Holding? Korekto, korekto, korekto. Pero na momento ku nos logra habri esaki, anto ora nan e barku ku tin ku normalmente ta mara aki ta mara den serka nan dirèkt. Sí, aki nan por pasa, pues esaki ta keda, pero aki nan sí por pasa. Juist, korekto. Ya, ya, ya. Esei ta e. Esei ta e intencion. Anto asina bo ta keda tur kaminda ku tin área bo por keda krea desaroyo desaroyo. Bo por mira asina aki, bo ta tur bes ta pèrdè e dos jettynan aki, si bo splika asina ei, pero a kambio di esei nan ta bai haña yor henter e área parti paden dje bahia kaminda ku nan lo por bai risibí barku tambe. Aki nan sa ta kibra dai ke esei nan si e bandanan si nan ta keda? No, sobrá sobrá tur kos ta keda si. Sobrá si tur kos ta keda. Ok, enton ora bo kabi limpia esaki bo ta haña tur esaki tambe seka? Esei ta e parti, esei ta un un slapende reus. Si. Nos por mir'el komo un parti, depende kon bo interpreta e kos no, pasobra awendia bo tin ku wak bon. Den momento di ki bo ta limpia bo asfalt mer, bo ta deshasí di kontaminashon, Despues nos ta wak siguiente bo ta desaroy'é. Despues bo ta wak, sí. Despues bo ta mira kon presis bo ta tene kuenta ku tur lokual ku tin ku tene kuenta kuné. Sí. I e bahia tambe meskos. Sí. Den momento di ki nan ta bisa bo ku bo piska ki den e piska ku bo piska, mihó bo no pensa mes di di kome. Ya. Bo komprendé? Pero na momento ku bo hasi e sanering. Sí. Ku tempu ya por ta e situashon ei ta kambia. Por bira un proyekto piloto tambe. Bahia di Santa Ana no tin e problema aki awor ki pasobra Bahia di Santa Ana ta habrí kaba pa laman. Pero no ta nos niun no tin duda ku Bahia di Santa Ana tambe tin poko slep ei bou nan. Slep si. Esei nan tur ta. Anto e konosementu ku nos ta atkerí ku e proyekto aki ta algu ku por ser riba su mes tambe bo por bai eksportá despues. Eksaktamente, eksaktamente. Pasobra segun bo ta bezig bo ta siña. Bo ta siña, ey, no, asina aki, no, otro, no, mi no sa asina aki. Ta un proseso ta. Un proseso. Ya, oke, oke, oke. E ta un proseso ku por bai fungi manera mi bisa komo piloto pa e otro areanan di kontaminashon ku tin tambe den haf, aunke mi sa ku. Tur bes CPA tambe ta bezig ta haciendo nan estudionan. Dus tin esfuerso pa por sanea e contaminacion cu tin cu ta cu ta necesario. Juist, esey ta e parti eigenlijk mas importante cu locual ta bay cuminsa cune. Juist. Awor cu tin e alanta e mesa maritima etcetera esey ta e prome parti cu ta bay cuminsa move riba dje. Nos ta tin un tempu, nos ta hañando poko ayuda di Port of Rotterdam, nan tambe ta envolví di un manera of otro of esei si no ta parti mas? No, te ainda kuminsá den e parti aki, no. Kisas por disi den futuro. Indirektamente bo tin na tu base un kolega ku ta uitgeleend for di Port of Rotterdam. Ja. I e ta un di e promenan ku nos a aserká. Nos a aserká tur bes, pero e meneer di Port of Rotterdam a bini. Oké. E di ku nos laga nos ban wak kon si nos por realisá esaki. I dentro di un siman despues ku e tabata serka nos na kantoor, el a bini pa bisa ku tur bes ta para ta sostené e idea. Anto foi djei e promé, promé ke esei eigenlijk, nos a bishita havenmeester. Marlon Laroche. Sí. Nos a puntra havenmeester ki hubo di e plannan aki, ku si eliminá e dos dijknan aki. Sí. Ku si tin barkunan por drenta, anto ki tamaño di barku. Anto su kontesta tabata ku tur barku ku ta fit den Baydok, ku ta un barku manera Freewinds asina ei, bo tin un impreshon, un barku manera grandura di Freewinds asina ei lo por drenta fasilmente den den bahia. Ok, ok. E kosnan sigui bai despues nos tin wak nos hasi ku brug. Esei ta, esei ta un di e limitashonnan ku tin pa ku Sí, sí, eh, tambe pa barkunan pa bini dòk. Sí, sí, duidelijk. Hopi dje barkunan ku ta para na Caracas Bay ku tin e toren ku ta bai laire, Sí. pa motibu di e limitashon di brug nan no por drenta. Drenta, sí. Mi sa ku tin esfuersonan di e grupo di damenan wòrdu aki pa wak ku si por trese un Un dje krannan grandi kaminda ku e toren ei por wòrdu baha temporalmente ku e barkunan por drenta bini. Por drenta. Bin dòk, si. Sak'é bèk pone su bai Caracas bai bèk kuné pone su toren. Juist. E ta sigui su kaminda. Si. Esei lo ta esei lo ta algu tremendo. Ok ok. Tin algu ku nos a lubidá? Segun nos a papia riba henter e desaroyo. No, mi ta kere ku gran parti ta ta esei. Awor ki kasualmente bo ta mira barkunan di turista ku ta forma gran parti awor ki nan nan turismo ta forma gran parti di òf ta e pilar ekonómiko na e momentonan aki. Mi ta kere nos ta pará awor aki na un un momento kaminda ku nos por ban forma parti di e transishon òf e desaroyo den den e region. Den region, sí. Kapitalisá riba esei pa. Krea un pilar ekonómiko grandi mas, diferente spin-off, hopi spin-off. Eksaktamente, eksaktamente. Osea, manera refineria ta nifiká ántes pa nos, un pilar ekonómiko grandi, hopi spin-off rondó dje. Servisionan finansiero internashonal, tur tipo di servisio di offshore, etcetera. Sí, por ta, mi no sa, den tempo di refineria tabata ta un, bisa, e huevo di oro. Sí. Mi ta bisa ultimo mi a tende na Bullenbaai, berdad. Señor Newton tabata bisa ku mayoria di nan, nan interesadonan ta interesado den Bullenbaai. Pero henter e operashon entre Emmastad ku Bullenbaai tabata ta booming. Sí. Den e orde van grootte ei mi no sa ku nos lo bai yega. Pero? Pero bo tin ku mira asina ku nos ta pida pida chikitu. Sí. Partí pero pero tòg huntu. Sí. Den e den riba e isla chikitu aki. Dus ta huntu nos tin ku ban hasié. Korekto. I ta esei ta e meta tambe dje kreashon di e mesa programátiko ei. Juist. Nos purba di laga nos alineá tur nos esfuersonan pa realisá e desaroyo rondó di e área di Buska Bai. Di Buska Bai, si. Buska Bai spesífiko. Spesífiko Buska Bai. Pasobra pa e desaroyo di haf esei ta Curaçao Port Authority ta enkargá ku e parti ei. Ja. Dus e afspraken e tur ta duidelijk así. I pero kaminda ku kaminda ku por, kaminda ku por duna un granito semper. Ku e konosementu, eksperensha, relashonnan, semper nos ta nos ta interkambiá hopi sí ku otro. Hopi bon. Danki di ta huntu ku nos. Danki na bo Gino. Plaser semper. Danki na informashonnan. Y asina nos yega na final di otro Tres Ora cu Gino. Nos ta tin hunto cu nos awe señor Agustin Diaz Junior, director di CDM Holding. Nos a papia over di un tiki di desaroyo di di dock, pero tambe e desaroyo na cu tin cu bay bini den area di Buscabay, e area e parti cu ta bay cuminsa cu awor aki sania, limpia y despues tambe e ora e siguiente step pa wak con ta bini mas trafico maritimo atrobe den area di Buscabay. i bini ku mas aktividat tambe ekonómiko den e área. Tin ku bira un pilá ekonómiko importante pa nos aki na Kòrsou. Danki ta huntu ku nos i te na un próksimo okashon.